Шупашкарти Яковлев проспекчӗ паллайми ҫӗнелсе улшӑнать. Тӗп хуламӑра кӗрекен ҫула юсакансен ӗҫ-хӗлӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ хӑй паллашрӗ. Шупашкарти база тӑкӑрлӑкӗпе нумай ҫул йывӑр виҫеллӗ автотранспорт ытти-сипписӗр ҫӳрет. Ку урам вӗсем валли тӗп урамсенчен пӗри. Пӗр километр та 300 метр тӑршшӗ ҫула пӗлтӗр юсама тытӑннӑ. Ӗҫ-пуҫа паянхи куна тӗппипех вӗҫленӗ. Чӑваш автодор пӗрлешӗвӗн ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫлакан Виктор Разумов палӑртнӑ тӑрӑх, кунта ҫуран утмалли зона тунӑ, ҫутӑ юписем вырнаҫтарнӑ тата ҫумӗнчи лаптӑка тирпей-илем кӳртнӗ. Халь ҫул-йӗр сарлака, тӑватӑ тӑрӑхран тӑрать. Ӗҫсене туса ирттерме малтанласа 220 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ пулнӑ. Анчах та подрядчик ҫакна 186 миллион тенкӗпех пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Иван Яковлев проспектӗнчи реконструкципе те паллашрӗ. Кунта вокзал ҫумӗнчи лаптӑкран тытӑнса тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗн ҫул ҫаврӑнӑшне ҫитиччен юсав иртет. Ҫӗнелнӗ ҫул тата сарлакарах пулмалла. Ун урлӑ ҫуран ҫӗр айӗн каҫмалли тӑвӗҫ. Вӑл МТВ-центр ҫывӑхӗнче пулӗ. Ҫавӑн пекех Мир проспекчӗ хӗресленнӗ ҫӗрте автотранспорт валли ҫӗнӗ ҫул ҫаврӑнӑш йӗркелӗҫ. Ӗҫсене кунта кӑҫалхи июнь уйӑхӗнче тытӑннӑ. 2014 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫлеме палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫакӑн валли 680 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 100 миллионне пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулсене ҫӗнетме ҫул-йӗр фондӗнче кӑҫал 3 миллиард тенке яхӑн пур. Урамсене ҫӗнетни ҫуран ҫӳрекенсене те, автотранспортпа ҫула тухакансене те самай пулӑшӗ, хӑрушсӑрлӑха ӳстерӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ.